kumnandi kubi kodwa into ziyenzeka. Ngaloo mazwi ke ndiyegqitha apho, mandiyibulele indumiso endicinga uba indumiso ke esondeleyo entliziyweni yam le. Ba yindumiso ethetha ngesihlwele, because ndiye ndithi nxa kunzima ndithi beware of isihlwele, because isihlwele singakusa endaweni eyoyikekayo, singakusa endaweni engoyikekiyo. Zimbini possibilities. Well, asikho apho ke khazenzeke indumiso sitshileke izwi lethu sizawuthi yonke into yethu siyiqokelelelelele apho kwelo lizwi lethu. Ndiyaqhomeka kwimfefezeni ke ngale mic, because ndiyayazi imic iyakwazi ukwenza uwelewele. Ndingazithembi ndime apha ndithi noko
usapho lwaKwaNtutyu amazwi ayasondela enhlizweni kanti imic yenziwelewele and iholo lonke ke at large ndicinge amazwi ayasondela kanti imic yenziwelewele ngoba ndiyayazi uba njengobana kuthethwa ngosisi Lydia kubhubhe umuntu ongumama. Well xa ke kubhubhe umuntu ongumama usikucaphukele nesitulo esebehlala kuso abe ngathi mhlawumbi ubulo esesasitulo. Unobangela walonto kuba buhlungu ndizama ukuportray ivalue kamama endlini. Yiyo lento nditshoyo uba uske uqonde into yobana ingase nawe utshone emhlabeni. Ingase utshone andiziwenza ke abemade amazwi masiyeni ke kwiGenesis nguchapter 1 masiyeni kwiGenesis nguchapter 1 ndinqwenela into yobana ndakhe ndisakhela kule ndawo. Chapter 1 verse 1 uthi ekuqalekeni uThixo wadala amazulu nehlabathi. 2 ke ehlabathini kwakusenyanyeni kuselubala. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Sisithathu wathi uThixo makubekho ukukhanya. 4 kwabakho ke ukukhanya wakubona uThixo ukukhanya ukuba kulungile. Wahlula uThixo phakathi kokukhanya nobumnyama. 5 wathi uThixo ukukhanya yimini wathi ubumnyama bubusuku. Ibambi nguThixo lona ekuqalekeni silapha ke kwincwadi endicinga uba kukwiincwadi zikaMoses. uMoses xa simjonga kakuhle uneencwadi ezinhlanu. Beyokuqala le incwadi yeziqalo, incwadi yeziqalelo. Uyaqala uThixo ukudala. Uyaqala uThixo ukudala. uMoses simbonile nehlobo afumaneke ngalo kuye kwasungwa nasemlanjeni. Funyanwe lusana olulapho kanti ngalo lonke elixesha indlela yakhe uThixo uyayazi kwaye uya kuThixo. uThixo uyamsebenzisa ke uMoses ngoba uThixo uthi nxa efuna abantu bakhe abeke umthetho. Akukho nto yenzekileyo ngaphezu komthetho kuye uThixo ngoba uthi nxa uyijonga uMoses ubizwa nguThixo. Ndibona kakuhle kwi-Exodus 12:24 uthi uThixo nyuka uzowufumana amacwecwe endibhale kuwo umyalelo womthetho abazawuyalwa ngawo. So kuyalwa ngantoni? Kuyalwa ngomthetho. So ke ngoku uThixo ubumnyama bubusuku ukukhanya yimini. Ubani ke ngoku uzasitwista ngoku njengoba kukhanya athi kusebusuku? Ozawuvela athi ngoku kusebusuku akakwazi ukutsho ngoba ithe uThixo xa ewubhala umthetho wakhe wathi ngumthetho oyakuma ngonaphakade. Yiva xa ethetha kuMateyu 5:18 uthi la udlula izulu lidlula ihlabathi kodwa emthethweni wakhe akhona esuntswane esayawudlula apha. Yiyo ke le nto sithi ngoku kusemini kuyakhanya ubusuku bubumnyama. Ndiqinisekile nasebusuku phezolo wonke umuntu utshilo nowabantwana balali uthi lalani ngoku kusebusuku. Waphinda ngokusasa uthi vukani ngoku kusemini ndilungiselela ubheka emngcwabeni. Nandilungiselela nini ndizoya emngcwabeni? So ithi ke loo nto leyo ilizwi likaThixo aliphikiswa. Ilibele ngisibolekela ke.
Abahleli kaThixo bethu, siyazi uba wonke umuntu uyafuna ukubonana noThixo. Wonke umuntu uaweba ikhona into engumgwebo okanye ezaba ngumgwebo. Bonke abantu bawe. Ngikenda namasikizi xa ndibona ezinto zikwi-social media uqonda abantu bayamfuna uThixo xa belawulwa ngumuntu esithi umuntu ubufuna ubonana noThixo malibe khona imehlo alikhuphayo. Bahlala abantu ngebelelo sizi ukufoliwe kuhlelwe ezitulweni. Omnye ubeke iplaster kwelo mehlo akhuphe lona okanye kwelo lase-right okanye kwelo lase-left. But yinto ebonakala mhlawumbi nawe uyibonile mhlawumbi uyayazi. Kukufuna uThixo yinto ya-recently ke leyo apart from leya yokuhlanjwa ngedum. Yayikukufuna uThixo naleyo into. Ubumnyama bubusuku. Ukhanya yimini. Lelithemba nguThixo. uThixo nelizwi elingasayo ukujikwa bani. Athi nxa ethetha ngoLuka uba ndibona kakuhle kwenza sahluko sokugqibela ku-24 pha. Uthi konke utsho uMesiya okuthethwayo ngam even ezincwadini zikaMosisi nokuthethweyo kubaprofeti nokuthethweyo kwincwadi zendumiso kuthi konke oko kuza kuzaliseka. Yiyo le nto kathi lingadlula izulu lidlula ihlabathi kodwa umthetho kaThixo wona awusayi kudlula. Uyasiqinisekisa ngaleyo into uba ezi zinto zingenzeka. Yiyo le nto nxa ingqina ngomprofeti u-Isaya phaya ku-40 ngovesi ka-6 uthi memeza ndithi nina ndiyithande le ka-8 vesi apho kuthiwa lona ilizwi likaThixo lizawuhlala limi ngonaphakade. Because kukho ubutyani obuzawubuna kukho intyatyambo ezakoma kodwa uthi ilizwi lakhe uThixo lona alisayi ukuduka. So yiyo loo nto leyo ke siqinisekise into yobana uThixo uyafuneka and uThixo nguye isiqalo nguye isigqibelo. Nguye isiqalo nguye isigqibelo. Yonke le nto ithethwe nguThixo yinto efanele uba iyenziwa yinto efanele okokuba iyathethwa. Ingaba umthetho lo usisonona izawuthi iRoma sisixhenxe. Ndithi nina ndithi umthetho lo usisono uthi nakanye uba ngablana ubungekho umthetho ngendingayazanga inkanuko kodwa kuba uthe umthetho uze ungakhanuki yenza loo nto leba mandithini mandiwazi umthetho. Umthetho usosono nangoku bekuthethwa apha ngosisi Lydia bekuthethwa ngokugayida kwakhe abantwana. Abantwana nabo abagayidi ngenye into ngaphandle komthetho walapha ekhaya. NjengoThixo uyasigayida ngomthetho ongowakhe. Umthetho kaThixo awuphikiseki ngoba uThixo uyawufuna. Hamba uve umthetho kaThixo xa ethetha uThixo esithi uThixo wathetha onke la mazwi wathi. Ndingehova uThixo wakho owakukhupha ezweni laseJiphuta athi uzungabi naThixo bambi ngaphandle kwam. La mithetho siyayingqina okokubana sonke yimithetho ili-10 kodwa soze sizibize zonke ezaa zinto zibhalwe phaya. Ba uyibizi uyicezelela ntoni? uThixo ibizile kodwa ubusuku uyabubiza. Imini uyayibiza kutheni ungabizi konke pha ngoba uyayiva kukhona umthetho wesihlanu othi bekuyihlono umthetho nedinga ukwenzela into yobana udle ube nemihle emide ungumntwana emhlabeni akunike wona uYehova uThixo. Sivume sithi ke abantwana abanambeko bazaba namashwa kodwa ukuze kube ku-5 kuba ku-4. Asikwazi uthi 1 2 3 5 sithi 1 2 3 4. Masihlale ke sijonge phaa ku-4 uthini uThixo phaa uthi khumbula umhla weSabatha ngumthetho.
ingaba oya kuthixo umthetho funeka siwudifayena, ingaba oza kuthi funeka siwusapotena, ngoba sithi ootata sithi oomama bekwihlononyoko mntanam, ubumnyama bubusuku kwawukhanya mini leyo. Sonke sitsho sithini emthethweni wesine? Uthi uThixo khumbula umhla wesabatha. Lo mhla wesabatha uthi ungcwalise, yivake yena naye ungcwalisile, ngoba uba uthi lo mthetho umthetho mdala waphela, izawufuna into yobana sithi nethi into uze ungabulali iphelile, nethi into bekwihlononyoko iphelile. Ithetha ukuthi ke loo nto leyo amapolisa aphelelwa ngumsebenzi, ngoba kaloku zithe isabatha iphelile, zidalwe zonke, lehlola luhlu lenza u-10. Ngoko ke uba ngablana uyakunqwenela umzommelwane wakho, iphelile mos loo nto. Uba uyeba waphela lo mthetho, mthetho omdala lo usathetha into yobana uzungebi. Uba unobangela nditsho kukuba ndiva istatement esithi isabatha umthetho omdala and kwaye lisiko lamaJuda, kodwa uThixo uyadala engekabikho uJuda wathi khumbula umhla wesabatha ubungcwalise. Khumbula umhla wesabatha kuba ungcwalise, ngumthetho kaThixo lowo. Ubumnyama bubusuku nemini okukhanya imini. Goodbye.
Kuloko ke simbonayo umama uMaso ehleli kwelibandla ngoba batsho abantu ba ebestrong uba uthe hayi uthe hayi uthe ewe uba uthe ewe ndingumchurch of God asoba phinda ajike ngoba naku nangelixa kuye isixhenxe sisixhenxe because akakwazanga ubhidakala ngoba utshilo uThixo uthe kudaleni kwakhe uthe wayibiza ngegama endalweni wathi ezintsukwini ezidalayo wathi ngumhla wokuqala ngumhla wesibini wathi ke lona usuku lesixhenxe yisabatha kaYehova uThixo wakho. Izawungqinela iqala apha kwiGenesis chapter 2. Iqala phaa ke kwiGenesis chapter 2 yindalo litshilo tencathi incwadi yesigalelo uthi ke uThixo uyawuphumla ngawo ungcwalise. Yiyo le nto ndithi ke uba siyamfuna uThixo sijonga izinto asifunayo kuqala sizokwazi ukuthi ndiyamthanda uThixo. Nomuntu omthandayo zikhona into omenzela zona. Ngoko ke uThixo uba siyamthanda mayibe khona into esimenzela yona ngokuzama ukugcina umthetho wakhe, ukuzama ukubiza izinto azibizileyo ngoba ubumnyama bubusuku nakum nakuwe, ukukhanya yimini kuwe nakum. Kodwa usuku lesixhenxe yisabatha, I doubt very much uba kuwe nakum. I don't know, but usuku lesixhenxe uThixo walisikelela walingcwalisa wathi uThixo xa ithetha esihlanayo kwincwadi yeExodus kula chapter 20 ngola verse 8 ungumthetho wesine wathi ungenzi namnye umsebenzi ngawo. Uthi wena nonyana wakho nentombi yakho uthi ke nowasemzini osemasangweni akho ngoba uThixo wayisikelela le nto. Athi ke uThixo simbona okokuba naye kweyakhe imisebenzi waphumla ngoba uzawutsho xa icacisa kwincwadi yaseHebhere ehamba nayo kakuhle isabatha ukwenzela singathi iphelile wawungena kwiTestamente entsha ukwenzela ungathi ukuvuka kukaYesu uthi yaphela isabatha, ungathi yaphela. Uthi ke ngofesi ka9 abantu bam mna Thixo balindelwe luphumlo olunjengolwesabatha njengoko naye uThixo waphumlayo kweye yakhe imisebenzi. Waphumla naye kweye yakhe imisebenzi yena uThixo. Yiyo le nto ke ngeli xesha uThixo zonke ezi zinto kufanelekile ukuba zizaliseke ezithethile ezincwadini zikaMoses ukuyaphuma kubapostile ezithethile ezi zinto uThixo.
uthi kuzawuzaliseka konke. Yiyo loo nto namhla kufanelekile okokuba siphumle ngoba waphumla naye. Sonke siyancuma nxa kuthiwa abantwana bethu bafuze thina. Ngoko ke nathi singabantwana bakaThixo make sifuze umzali wethu onguThixo, sithethe izinto abazithethayo. Waziva naye uPawulos, wathi uPawulos ukhupha kwakhe ubusawule kuye, wakhupha ubusawule wanguPawulos ngenxa yokuva umthetho kaThixo. Wathi kubapostile bebekho andisilelanga nangenye into, andisilelanga nakancinci, nangona ndingumpostile omncinci. Wazibamba zonke, mbone kakuhle xa efundisa amaJuda namaGrike zizenzo 18. Uthi uphumile Athene wangena eKorinte, apho udibana nendoda, apho indoda ehamba nenkosikazi yayo uPriscilla, uAquila. Uthi wafundisa amaJuda namaGrike, ebafundisa ngeSabatha. Kukuthini na ukugcina iSabatha? Bakho abaguqukayo. Ngoba uthe nxethetha nabo kwincwadi ye-13 kwizenzo, wathi bavakalisile amazwi kaThixo ngemini yeSabatha. Xa bemka bathi mahle amnandi la mazwi, angangaphindwa nakwiSabatha ezayo. uThixo ayithanda iSabatha ngoba uthi aba bagcina iSabatha zam bonyule endikuthandayo. Athi likhulu igama labo nangaphezu konyana womntu, nangaphezu kwentombi yomntu. Uthi imiphefumlo yabo bazayifumanela indawo endlini yam. Uthi ezindongeni zam bavakalise ilizwi likaThixo. Ibe indlu yokuthandaza, indlu kaThixo, ngoba uThixo ulawula ilizwe lakhe ngomthetho. Sithatha umzekelo obalulekileyo, sithatha umzekelo obalulekileyo kurhulumente. Urhulumente lilawula ilizwe ngomthetho. Kukangakanani na ke kuye uThixo? Kuyafaneleka, kuyabonakala okokuba oyena masimlandele, njengoko sisitsho sithi sisiqalo usisiphelo, sihlale kuye, singafuni ubamba izinto sithi siyamthanda, sibambe izinto ezingabhalwanga. Uba uthi iSabatha uthini? Uba uthi iSabatha uthini? Ngoba yena uThixo uthe iSabatha luphumlo ekufanele into yobana kuzwe kuye ngale mini yeSabatha.
sasazela siqinisekile athi ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Uthe kubani ke oyawuya kuye engezi ngaye uMesiya ongcwele? Bonke abaya kuye uThixo bayawuya ngaye uMesiya, ngoba nguye owathunywa ehlabathini wathi andizanga kuligweba ihlabathi kodwa ndinqwenele okokuba malisindiswe. Ngoba ithi indawo enjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Uthe wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, engamthumanga ukubana azoligweba ihlabathi kodwa lisindiswe ngaye. Ngoba ihlabathi ezaligweba uThixo uthi uzaligweba ngendoda athe wayivusa kwelabafileyo. Uthe wayivusa uThixo kwelabafileyo ukuze izohlangula ihlabathi kodwa ingaligwebi elihlabathi. Ingaligwebi ihlabathi kodwa lithini? Lihlangulwe. Ngoba uThixo uthi xa ehamba enza imizekelo uyambona kakuhle bandlehle likaThixo mama uBhucwa. Uthi xa efika apho ondlelwe khona kuLuka chapter 4 uzawuthi uverse ka-16 phayana wafika uMesiya uthi ngokwesiko lakhe ndike ndathi ke eziza kuthi izinto siyazithanda kodwa eziya kuThixo asizithandi. Kuthi wafika ngokwesiko lakhe endlini yesikhungu wangena ngomhla weSabatha. Kuthi wanikelwa incwadi kamprofeti uIsaya okokubana afundise ngayo. Unobangela nditsho ndiyazi uba amasiko angawethu ihlobo esiwakokose ngalo, kodwa uThixo uthi ngokwesiko lakhe lithini lakhe. uThixo uthi wangena endlini yesikhungu ngokwesiko lakhe wangena ngomhla weSabatha. Then basithi ke ngoku asizungena ngaso, ungena nini? Sazidalela ngoba uThixo udalile, uThixo wenzile, safika thina sele kwenziwe. Wathi uPawulosi mna njengomakhi osisilumko ngokubabalwe ngalo uthi ndiye ndijonge kwilitye ebelikho kade uba ndithinina ukwakha kulo. Elo litye belihleli likho kade linguYesu Kristu. Lilitye elinguYesu Kristu. Uthinina ke ukwakha kulo xa lifika ngokwesiko layo endlini yesikhungu ngomhla weSabatha. Uthini wena? Ndithini mna? Ngoba ungenile ngokwesiko lakhe. Siyawakokosa amasiko, ndingagxothwa kakubi noba ndiya kweyiphi na indlu ndithi mna ndizokwenza isiko ngale bhokhwe kuthiwa isiko lalapha yigusha. Ndithi no, ndenzeleni ngale bhokhwe kuthiwa ayililo elo. Ngoku kangakanani ke xa ukwazi ukubhebheda, singaba siyafuna nathi na ubhejethwa nguThixo. Le nto singakwaziyo okanye singafuniyo okokuba sive okokuba uThixo uthi masenze njani na. Sisuka sithi into zakhe ziphelile, kodwa uthi kungadlula izulu kudlule ihlabathi, zonke izinto zakhe yena uThixo zihlale ezimile, zihlale izinto zakhe uThixo zikho. Yiyo loo nto ke ngeli xesha bethu sizama nokokuba uthi ubuyayifumana ibhaliwe ubambelele uxolele uqhawuka umnqambulo, ngoba uThixo utshilo. Ngoba uThixo utshilo uthi zipengululeni izibhalo ngoba nibani nobomi nina ngazo zaye zona zingqina ngam. Zipengululeni ngoba nobomi apha kuzo, sinobomi apha ngoba zingqina ngaye uThixo. Zonke izinto uThixo azenzileyo siyanqwena okokuba singazenza ngokwentoni? Ngokwelizwi lakhe. Uthi izani sibonisane. Ngoko ke ngeli xesha xa sibonisana ngalo mba nangaphezu kwento yobana sikrukra amehlo wethu kanti ayibhalwanga loo nto, ngaphezu kobana sikrukra amehlo wethu kanti ayibhalwanga loo nto, izasifaka engxakini. Nantsi into uThixo uyibhalile and enze umzekelo. Kukumzekelo omnandi xa ndizawubuya, kukumzekelo omnandi. Ijonge kuchapter 3 yakaMateyu ivangeli ithi ngivesi ka-13 weza uYesu Kristu esuka eNazaretha singa kuYohane eYordane apho. Uthi ke uthi ufika kuYohane wathi Yohane ndibhabhatise. Uthi ke uYohane uza kum na wena? Uthi uYesu Kristu ewe, kwenzela sizalise ubulungisa.
Nazo le nto sinqwenela ukubana singamlandeli singafuni bubuzalisa ubulungisa ngoba uThixo unqwenela okokuba singangabantwana bakhe ngenene nangenyaniso sizalwe ngokutsha kodwa singabuyeli esizalweni sikama kodwa ukuzalwa ngokutsha kukumithwa ngamanzi njengomesiya owehla wabheka ezantsi emanzini wenyuka waphuma wabona izulu likrazukile uthi wehla umoya njengawo bafukama phezu kwakho uthi lavakala ilizwi lisithi lo ngunyana wam oyintanda endikholisweyo nguye. Aziphele izinto zikaThixo. Akukhathaliseki noba amanzi awoyika okanye oononkali aboyika kodwa wayeyile yena emanzini. Wathi uba uthanga uzalwe ngokutsha, uba uthanga uzalwe ngamanzi nangumoya awuzububona ubukumkani bukaThixo. Masizame sisetshe loo nto ngaphezu koba sihlale sithi sowulong ndihlele enkonzweni yobawo. Kanti imithetho kaThixo ndizamana nokuthini nokuyiphunqula ngoba sinqwenela ukubonana noThixo at the end of the day. Nantso le nkathazo yiyo loo nto idala ukuba sicebisane ukwenzela into yobana size kuye uThixo ukwenzela uthi xa ukuloo nto ukuyo ube nazo ii-guts zoyikhusela noyikowuta noyikhomba. Ngoba ilizwi likaThixo silibambile silivile esihlebela esixelela apha ngoko ke funeka sicebisane ngala mazwi ngoba siyacebisana noba uthi ukhona ugqirha ophilisayo ezantsi apha uyakwazi ukuxelela omnye umntu. Ngoko nama nangakwazi ukuxelela omnye umntu uba uThixo uthe uba uphume emanzini amaninzi ungunyana wakhe omkholisileyo. Uthi uba ngabani ugcinile isabatha zam uthi uThixo wonyule endikuthandayo igama lakho lisayaba likhulu ngaphezu konyana womntu nangaphezu kwentombi yomntu. So kuloko ke sizamana neemfuno zikaThixo neentando zikaThixo. uThixo xa esixelela akasifihlelanga nto. uThixo akabanga selfish, uzizamile okokuba asibuthe emazweni asibuthe phakathi kwezizwe neentlanga neelwimi nabantu ukuze sibe ngabantwana bakhe sithethe ngeelwimi ezintsha sizokwazi ukuthi amen. Usibizele wako bethu Thixo. Amen. Sawubuya mama. Khumbula, khumbula.
kaSilidiya lena bengenakwenza ngakumbi ngoba ingxaki yakhe kukuske ayibone lento athetha ngayo angahloniphi bekutshiwo mosapha kodwa uthi umhlakulo ngumhlakulo naye besithi isabatha isabatha bengayicwezeli afuna ukubiza amanye amagama bengayicwezeli ahloniphe besikhula thina kwezalali zethu umama behlonipha uthi noba ubiza amanzi uthi ngamayila wayesitsho wasendlini athi ngamayila ngoko ke andiyazi ke umhlambi ke bawufuna uyihlonipha na eligama lithi isabatha kodwa uThixo yena ulibizile wathi isabatha isabatha ngumhla ngumhla ongcwele ngumhla ongcwele athi yohane ndantu kumoya ngemine yenkosi yophuma kwisithilelo ke ngoko ibiqale phi ibiqale kwiGenesis ibonakaliso kokubana ayikazange uphela wathi ndantu kumoya ngemini yenkosi yakuba intetho yonke ivakele yakuba into yonke igqityiwe naku thuntshumayeli yoyika uThixo oko kwimfanelo nemfuneko yoluntu lonke Nkosi mayisithande amen Nkosi Dad mandiwombile man
Masibulele ke kuba uDaba. Masibulele ke kuba uDaba. Masibulele ke kuba uDaba. Inene funa simbethele wathi. Inene funa sithini simbethele wathi. Uke wathi uba uDavide uka wamenza kokubekho into ayithoba yabe afune kube uyayithatha phani kanti kumsindisa kwintshuntshe. Ze simbethele wathi ke. Masibulele ke kuba uDaba. Masibulele ke kuba le ngoma ke sizayigqibezela ngesabathi pha ngakaWorks. Senzele kokuba umuntu ubufuna uyiva kahle uba ithini napha ngakaWorks likhona ibandla likaThixo pha khona. Sizawuya ke ekuvaleni sicele ubawo umveleli uba umzonke asivalele ke esi siqendu. Amangcwaba ke siya kuwo apha eBhede. Ngalase eBhede kuzawufika phaya eBhede kutyhilwe ke nelitye amatye ke mabini. Masicele ke uba umzonke asivalele. Mandibulele ke bethu uprogram director kuqala. Ndibulise uba umongameli obawo abavelelayo bonke, obawo abalungiselelayo, obawo abakhulu, obawo abangamagosa nabanye otata abangabafundisa abakhoyo phakathi kwethu, umamongamelikazi, omama abavelelayo, omama abalungiselelayo, omama abakhulu, umama ugosakazi, odade, ulutsha nabantwana abancinci abakhoyo phakathi kwethu, ifamily yasekhaya yakwaMaso ndiyibuyisile yonke bethu nabahlali ngokunjalo ngegama lasifelayo uMesiya inkosi yethu, amen. Ndimisele ke uba mandenze ke umthandazo ke wokuvala ke bandla. Masigobeni ke inhloko sithandaze. Thixo unguAlpha, unguOmega, usisiqalo, usisiphelo. You are the omnipresent God. You are the omniscient God. You are the omnipotent God. UnguThixo ongaguquguqukiyo. UbunguThixo izolo. UnguThixo namhlanje. Uyakuba nguThixo nangomso. Yolonto ke ilizwi Thixo onamandla lisithi wathi uThixo makubekho ubumnyama. UThixo wakwenza ubumnyama kube khona, wathi makubekho nemini. Thixo onamandla onke lulama lezulu. Silapha ke Thixo onamandla onke xa siza kuya ke emadlakeni kwindawo eyobeka umama kwindawo yakhe yolinda. Nansi ke ifamily yasekhaya Thixo onamandla onke siyicelela kuwe lulama lezulu ukuba ube nayo Thixo onamandla onke. Ubathwale nangesigaba Thixo onamandla onke xa sayobeka umama kwindawo yakhe yolinda. Baqonde Thixo onamandla kakuhle into yokuba ungula Thixo wayizolo. Ungulo Thixo wanamhlanje. Ukwangulo Thixo useza kubakho nakwintsuku ezizayo. UnguThixo owazi konke. UnguThixo ongumandla amakhulu. UnguThixo lulama lezulu, mdali wezulu nehlabathi, Mesiya oyingcwele, owazi zonke okho kwindawo yonke phezu kwehlabathi. Siyabulela ke Thixo onamandla wonke nangale nkonzo Thixo onamandla wonke.
yelizwi umkhonzi wakho ubumthumile Thixo namadlonke ukuba ahlule izinto Thixo namadlonke ngelizwi lakho Mesiya oyingcwele. Siyabulela ke Thixo namadlonke ke ngaloo mazwi ukuba ahlale kuthi asincede asakhe kumkani ukuze siguquke siqonde uba unguThixo wena owenze zonke izinto eziphezu komhlaba. Nangeli xesha ke kumkani sibulela wena ingceba zakho Thixo namandla wonke. Yiba nathi ke Thixo ke xa sawuphuma ke kuyo le ndawo ke kumkani sisiya ke emadlakeni usithwale sonke, naxa sizawugoduka sibuyele emakhaya kwindawo esisuka kuzo ube nathi usithwale bawo Thixo namandla wonke uyofika nathi kwindawo Thixo namandla wonke esisuka kuzo. Siyabulela ke kuwe kumkani ngegama lonyana wakho uMesiya ngoku kude kunaphakade bawo. Amen. Sure, okay. Good night. I want the frame. 1, 2, 1, 2. Yeah, you can go to the choir. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yes. Umhlaba nazwe limiweyo nazwe limiweyo kungeka zalwa ndaba kungeka velisu nazwe
limiweyo nazwe limiweyo nakwaphakade kude kusephakadeni wena unguThixo wena unguThixo. Maniphinde ndibulise kotata bonke komama bonke ngegama lenkosi yethu Mesiya, amen. Ndimele ke ukunikezela ke inkonzo nam kotata. Inkqubo izawuthi sizawuqala ke apha siwugqibe lo msebenzi, sabe siwugqibele lo kugama kusagqunyelelwayo kube kusiyiwa apha emva likhona ilitye lapha elizawutshilwa likatata. Enkosi sayinikezela ke kotata. Enkosi. Mandibulise torhwana. Ewe kumntu wonke olapha. Ndiqalela kuba umongameli, oba abaveleli, abalungiseleli, oba abakhulu, ogosa, abazalwane. Umongamelikazi, abavelelikazi, abalungiselelikazi, omama abakhulu, ogosakazi. Ndibulisa bethu na wonke umntu. Ndawonye nefamily, amantande nombathane. Ndibulisa ngelihle igama lenkosi yethu uYashua, amen. Sistriker sokugqibela esi xa bekuthethwe phaya ngokuhamba kwebhola. Ngoku ke siya ekuscoreni. Enkosi dad, sistriker sokugqibela esi. Ngoku ke ndizawucela indumiso ewe uba uDawidi asithandazele. umongameli torho ngokukhawuleza uyawuma kokugqibela umongamelikazi uyawuma kokugqibela ngegama lenkosi nomsindisi uKristu inkosi yethu, amen. Amen. Masigobe ke bethu inhloko. Bawu oyingcwele Thixo olobulungisa iseko inkosi yethu Yesu Kristu. Nangalo uzuzu inkosi sithaba sizoma kweli umlindi. Apho inkosi siyakulinda khona wonke umuntu eziphezu komhlaba. Mema wena mongameli ngcwele xa sizawugqibezela lo msebenzi kule ndawo. Iba nathi Yehova inkosi athi lo nkosi uzakuma namhlanje Kristu wakhe thethe konke wena ofuna ukuthetha ngaye kuba nguwe inkosi ozibona imfizo zethu. Thixo lobulungisa konke okusakucela ke egameni lenkosi nomsindisi uKristu inkosi yethu, amen. Amen. Khawuphinde uhlabele la ndomiso ya 90 siyithobe ibhokisi. Kaya
mandibulele kakhulu bethuna ngendumiso ezuke kangaka. Sikwilizwe lokunqaba. Right. Sikwilizwe lokuphuma okanye lokuphela kwamaphupha. Sikwilizwe lokuphela kweminqweno. Kodwa thina abashekileyo ibakho into esisala nayo. Ukuhamba sibheke phambili nobomi. Right. Ngoku sibeka apha umama uNokhwezi. Elithi ilizwi likaThixo ngomlomo kaYobhi ku14. Yes. Umuntu into ezelwe ngumfazi. Imihla yakhe mifutshane. Ithi londo iyangqineka. Ngoku sesijonge ubomi balomama. Omnye umuntu ebezathi ukumkhangela athi umdala ngenxa yento kokuba ebegqithile kumashumi asixhenxe. Yes. Kodwa lithi ilizwi likaThixo ngoko kunjalo imihla yakhe mifitshane. Kuba nathi besingokoneli kukuhlala naye kuba imihla yakhe mifutshane. Siva buhlungu ngokuhamba kwakhe kuba imihla yakhe mifutshane. Khange kwanele. Kodwa kuyabaluleka into kokuba umuntu angapheleli ekubeni into kokuba abe yinto ezelwe ngumfazi. Kuba yimihla leyo engena garanti esuka ibe mifutshane. Uba uDaba ebethethile ngokuzalwa nguThixo kuba imihla yomntu mifutshane ayanelanga. Kuba umuntu uzelwe ngomnye umuntu. Kodwa namhlanje uthiwa kuzalwa nguThixo ibe khona i-extension yemihla. Kubantu abaseleyo namhlanje kubalulekile into kokuba singaneli ekubeni into kokuba imihla yethu ibe mfutshane. Kuba kubuhlungu xa siphelelwa imihla kuba kuphela namathemba. Athi uPawulos xa ethethe eThesalonika athi thina sinalo ithemba lento kokuba uThixo uyawuza nabo ukuze imihla yabo ingabi mifutshane. Ithi masithuthuzelane ngaloo nto. Kodwa ndikuthuthuzela njani ngaloo nto? Kodwa uphelela ekubeni into kokuba ube yinto ezelwe ngumfazi. Ndithi sibe nethemba lento kokuba ngabana imihla yakho iza kwanda. Kuba uYesu Kristu uyithethile lento kuNikodimi. Uthi umuntu makazalanga kakutsha ngamanzi nangumoya akasoze abubona ubukumkani bamazulu. Ithatha ukuthi akazububona ubomi obungunaphakade apho kwanda ntoni imihla. Yes. Loo nto bethuna ndiyithetha ukuthi thina siphilayo siyeva ukuba buhlungu komntu. Yes. Ekuphulukeni kwakhe nemihla. Ndizawucela ke umzalwane wami anifundele la ndumiso besicula kuyo. Undumiso 90. Ngathi Ndumiso chapter 90 verse 1 uThixo ngunaphakade uyinqaba yomntu. Yes. Umthandazo kaMoses umfo wakwaThixo. Verse 1 Nkosi yam ulikhaya wena kuthi isizukulwana ngesizukulwana. Nkosi yam ulikhaya wena kuthi kwizizukulwana ngezizukulwana. Kutsho umuntu osanda kuva indaba ezingemnandi ekuthiwa imihla yakhe yelo xesha iyaphela. Kwaye futhi akazukwela kwindawo ebethunywe kuyo kuba imihla yakhe iyaphela.
kodwa kwathi kunjalo uthi Nkosi yam ulikhaya. Namhlanje kwifamily yakwaMaso, namhlanje kwaThembile, ngwakumama umkile, indaba zibuhlungu zokunaka mama, kodwa yintoni into uThixo mbone yiyo? Kuba ngalomhla uMoses umbona uThixo likhaya. Namhlanje nazi indaba zendaba zento kokuba imihla ibe mfutshane kumama uMaso, ezo ndaba zibe buhlungu ukuthi ithi loo nto ngoku uThixo umbone intoni. Ihla nayo bhuti. Verse 2. Ungekazalwa zindaba, ungekavelisi imhlaba nazo limiweyo. Yes. Kususela kwaphakade kude kuse ephakadeni wena unguThixo. Phela verse 2. Yebethuna kubalekile uThixo simazi okokuba uyintoni. Yes. uThixo ngulowa bekuthethwa ngaye wathi makubekho ukukhanya, kwakho ukukhanya. Siyavana bethuna izinto zane-purpose, kwakhona ubomi. Yes. Siyavana bethuna lo tata uphela ubomi kodwa uyayazi okokuba unoThixo osukela phi kwaphakade kude kusephakadeni. Siyavana bethuna. Yes. Ngoku wena xa unokufikelwa yile mini iza kufikela umbona uThixo intoni kuwe. Hamba. Verse 3. Umbuyisela umntu elithulini, uthi buyani nyana babantu. Yebethuna nansi le nto ingakhonjwa mntwini yokubuyela kwalo mama elithulini, ikhonjwa kubani kuThixo okokuba umbuyisela umntu elithulini. Siyavana bethuna kukho abantu abachitha ixesha ngokuthi bafuna ukwazi into yokuba siyintoni isizathu sokuba lo mama kule ndawo, kodwa namhlanje siyeva into yokokuba ubuyiselwa apha bevela khona kuba etheni eluthuli. And ke bethuna kaqala uba luthuli ngokuba sizombeka kule ndawo. Njengoba sikule ndawo simile nathi siluthuli, sijonge ukubuyela phi elithulini. Ayizuvela lo mini lo mhla simise kule ndawo. Ngoku sihambayo siluthuli. Hamba. Verse 4. Ngokuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo idluleyo, linjengomlindo wasebusuku. Yeva bethuna xa iwaka leminyaka linjangosuku, phofu usuku osolugqithile emehlweni kaThixo. Siyavana bethuna? Le 7 into kamama asinto emehlweni kaThixo. Siyavana bethuna? Yilaa nto uThixo engenamlandu kuba wayekho kwasephakadeni eza kubakho. And uThixo lo ububomi eza kusinika ntoni ubomi. Yale nto singenaxhala ngoThixo kuba uThixo uthi samzala umntu abe nobomi obungunaphakade, kodwa ukuzalwa kwethu ngomama bethu imihla yethu itheni imifutshane kwaye futhi izele zinkathazo. Ezo nkathazo ziyakuthatha zizokubeka kule ndawo. Siyabana bethuna. Hamba nathi. Verse 5. Iyabakhukulisa balale ngengomso babuye bahlume njengotyala. Ngengomso babuye batheni bahlume. Lo mntu uthi ngengomso ngumntu obona usuku njengeminyaka eliwaka. Kodwa mna ndizawulindela uzama kule ndawo kuba bekuthiwa ngengomso babuye bahlume. Siyavana bethuna? Kodwa ndixelela into yokokuba lo mntu uthetha loo nto ngumntu obona usuku olunye njengeminyaka eliwaka. Siyavana bethuna? Lo ngomso yifuture yento yokokuba apha akuphelelwanga, kumele kuthini kuvukwe phinde kuhlonywe. Hamba buthi. Verse 6. Ngomso buyityatyamba bubuye buhlume, ngokuhlwa buyasikwa bome. Phela ivesi. Ihla nayo buthi. Verse 7. Ngokuba siyaphela ngumsindo wakho,
sikhwankqiswe bubushushu bakho ububeke ubugwenxa bethu phambi kwakho. Yeke bhuti, siyaphela ngomsindo wakho. Siyavana bethuna? Yes. And indawo ke ngoku endizama kuyo yinto yokokuba ubugwenxa bethu ububeke phambi kwethu. Siyavana bethuna? Ithatha ukuthi umuntu angangakuboni ngokuthanda kwakhe ubugwenxa bakhe kodwa bubekwe phambi kwakhe. Namhlanje eholweni uba udaba ebesikhumbuza ngobugwenxa bethu kuba imithetho kaThixo sisipili sokuba sibubone ubugwenxa bethu obubekwe phambi kwethu. Njalo tata. Sivana bethuna? Yes. Ithi ke loo nto xa uza kumka esipilini uza ngabuboni ubugwenxa obubekwe phambi kwakho. Sivana bethuna? Kuba lo tata sevuma le ngoma kuba kaloku uThixo kangamzukise uThixo betheza ungabinathixo bam. Siyavana bethuna? Loo nto khangayikhalazele kuba ubugwenxa bakhe bubekwe phambi kwakhe ngelizwi likaThixo. Siyavana bethuna? Ibithetha ukutsho ke loo nto okoba mazithi ziphela iintsuku zethu sibe sibazi ubugwenxa obubekwe phambi kwethu sibufunde esibhalweni sibufunde esipilini esibekwe phambi kwethu. Siyavana bethuna? Kukho umbhalo, kukho umculi owakho wacula wathi yini na sisi kuthani intsimbi zam ungazithumelanga umntana kuba amaxesha siwajonge encwadini. Yabethuna amaxesha sizukwazi singawajonganga phi encwadini. Siyavana bethuna? Kuba abantu abacimba into yokoba njengoba balapha nje bayaphila njengoba balapha nje baluncedo kwabanye abantu kuba amaxesha bawajonganga encwadini. Xa ulijonge encwadini lo mama uzophumla. Siyavana bethuna? Elinde ukuvuswa ngexesha elifanelekileyo elisencwadini. Tata. Good. Yes. Indumiso ndinika utata ozawugqitha. Thixo phakathi koThixo uThixo nini ikhweba nibanonelela nabangendawo Teta dijala lo sweleyo le ketama kwebe lanio olusi sana nolishwempu Sisa ni oswele eyo oswele yo olishwempu kuba kule esanteri sonke dawo apa Onji Yuba Bamba Emyameni Si Abba Si Abba Abba Konji Bamba Emyameni Dia Shukuma Masongi Siseko Siseko Sestabachi Inji Chekemna
mandithabathe lithuba bandla elibekekileyo likaKristu ndibulise kuba umongameli noba abaveleli abalungiseleli amadoda amakhulu nabafundisi bemvaba zonke nakweli cala lomama kungokunjalo ndiyayazi uba kushushu ngoku siza kwenza ngokutyhilo litye engophela kwalo ke elimabini lamatye azawutyhilwa apha kwamaso namhlanje. Family ke ndiyazi kakhulu eyakwaNtutyu ifamily eyakwaMadolo eyakwaFate eyakwaDaba sikhule singayazi ba ayingobantu banye apho ngendlela ebebephethene ngayo omkhulu ebesimninawo omnye athi tatomncinci njalo njalo thina siyibona apha ethubeni lento uthi kanti kukhona ukwahlukana. Ndizama into ethi usisilidiya lo intombi kaBhanana inyaniso ngoku ke ngofikelwe ngumda njengoba nabani na eza kufikelwa ngumda unjanje yafihlwa ke lo mda Nkosi ba uMagwa ngale ngcaciso. Mna ke ndizawucela ifamily indikhuphele abantu abazawutyhila eli litye lokuqala iphinde indimekele umuntu phaa ozawufunda emveni kwento yoba ke sithandazelwe ngutata uNtswabo. Khawusithandazele tata xa siqala le nkonzo. Thixo olungileyo wena uzaziyo izinto zonke silapha Thixo kunaphakathi kaIsrayeli ulithemba kuthi wena ngamaxesha onke Thixo oyingcwele nabo abantwana bakho Thixo olungileyo beshiywe ngumama wabo Thixo wethu iba nabo umndalo ezinomhlaba ifamily zonke Thixo wethu nathi umndalo ezinomhlaba sakuba sovila amazwi ethethwa ezindlebeni zethu Thixo olungileyo senza into ngalonto faka sazela Thixo enhliziyweni zethu Thixo olungileyo ukuze sibuyele kuwe Thixo wethu konke okusukuthi asikholwa bisenzela nguyasho umsindisi. Amen. Amen. Enkosi xa ndizijongileyo mna andifanelwanga lingcwaba. Xa ndizijongileyo mna andifanelwanga lingcwaba ingathi ndizawuphila okokoko nawe unale ngcinga ndinayo ndibona indlela onabe ngayo ndibona nendlu yakho ubukhulu bayo ndibona ne-account osazivulayo awunathemba loba ungahamba kanti ukufa kwabanye abantu yinto enokulolongeka njengosisilidiya lo uba ugulile kuqala abanye bafa behleka kodwa uthi uJob umuntu usikelwe umda angena utsiba ndime apha ngokekade lichule lokuthetha ngokufa kanti nami ndinowami umda mayindipheke ifamily takuthi konko ngokwenceba Nkosi yakho okwenceba yakhe enceba yakho cimaki ima ukekho Ikofuleti, ikofule kune, elene, ebu, usu. Ozawufunda uzawuba ngapha ya, abazawutyhila ngapha. Awuzubona kakuhle. Okay, Nkosi. All right, thank you. Ndipheni ithuba ndifunde incwadi benye
enza usebenza ngayo yomibili lemisebenzi konga amathuba. Ncwadi yokumkani lesibini chapter 23. Khawuqale phaa eza verse zokuqala then uzawuya ku-16 sibe sigqibile. Sithi isihloko phezulu uhlaziyo lukaYosiya. Wathumela ukumkani ahlanganiselela kuye onke amadoda amakhulu akwaYuda neYerusalem. Wenyuka ukumkani waya endlwini kaYehova namadoda onke akwaYuda nabemi bonke baseYerusalem kunye naye nababingeleli nabaprofeti nabantu bonke kwathabathela komncinane kwasakomkhulu. Wawalesa ezindlebeni zabo onke amazwi encwadi yomnqophiso eyafunyanwa endlwini kaYehova. Khayibamba apho tata. Uthi uDanjebo xa thetha ngopresident uthi ngoceba. Uthi mna awunandixelela ngoceba mna ndiyikumkani. Niyakhumbula apha ayingomvangeli luthetha la mazwi. Ukumkani wohlanga ofumana incwadi athi akuyifumana le ncwadi aqokelele bonke abantu abaphantsi kwakhe okokuba le ncwadi mayifundwe, esebenzisa ke ngoku igunya lakhe lokokuba ukumkani lo abuyisele isizwe ezingqondweni, abuyisele isizwe phi ezingqondweni, athi le ncwadi mayileswe. Kawuhambe kancinci tata. Verse 3. Wema ukumkani phezu kwendawo ephakamileyo, wenza umnqophiso phambi koYehova wokulandela uYehova nokugcina imithetho yakhe nezingqino zakhe nemimiselo yakhe ngenhliziyo yonke nangomphefumulo wonke. Asiyeke tata. Kumkani elevated himself to a higher position. Akufika apho wenza isibophelelo sokokuba yena nesi sizwe asikhokheleyo bazawulandela bani? uYehova. Into abanganjalo isizwe ebesikhokhele besimshile uYehova. Endaweni yokuthembela kuYehova babeka abantu abaselela ukukhula. Bamshiya uYehova bathembela kubantu abalela ukuthula. Lokhu mkani akabhaptizwanga kodwa ngukumkani olivileyo ilizwi likaThixo waqokelela isizwe kwaleswa le ncwadi wathi wawugqiba wenza isibophelelo. Wathi ngengqondo yakhe ndawunye nomphefumulo uyawuliphulaphula alilandele ilizwi likaThixo. Khawuyeke ku-18 tata ukonga amathuba. Verse 18. Yes. Uthi ka verse 18 wathi myekeni makangashukunyiswa mntu amathambo akhe. Bawasindisa ke amathambo akhe namathambo omprofeti owavela kwesa. Wabheka uYosiya wababona amangcwaba ebekhona entabeni. Wathumela wabathawatha amathambo emangcwabeni lawo wawatshisela phezu kwesibingelelo wasenza inqambi ngokwelizwi likaYehova. Wabheka itsho la ndoda. Wabheka uYosiya. Into abanga ndithethe ngolu hlobo ndifuna ubuyisela ingqondo zethu. Apha ukumkani uthe bonke aba bantu banqulwayo makuhonjwe amathambo abo atshiswe ukuze liphele ithemba. Ukuze umnqule uThixo funeka ususe amathemba anawo usheke ujongene noThixo. Aba bantu basithwe ngamangcwaba akabakwazi ukumsevisa uThixo ngenxa yamangcwaba amileyo phakathi kwabo noThixo. Wathi esebenzisa igunya lakhe wathi onke amangcwaba makombiwe kukhutshwe amathambo atshiswe kwisibingelelo ebusweni babantu.
baqala abantu bazinkethama ngoba bananto nandawo uzawukhalela masiyengxakini ke ngokuba yintoni ingxaki eyenzekile iyathatha right awalimemezayo umfaka kwaThixo hayi mashenisa ku17 khawuqala apha ngenhlalo kwinto endizifunayo alright wasitshisela phezu kwesibingelelo wasenza inqambi ngokwelizwi likaYehova awalimemezayo umfaka kwaThixo awawamemezayo lamazwi 17 wathi lelani na elalitye lithe nqampu ndilibonayo athi kuye amadoda alomzi lingcwaba lomfaka kwaThixo owavela kwaYuda wamemeza ezi zinto uzenzileyo kwisibingelelo saseBhetheli. Khawumeke bethuna if I were to have time lenzawuthetha ngeJerusalem neBhetheli neDani kodwa ke ixesha liyandimangalela apha awube eanethiwe lamangcwaba kwatshiswa lamathambo kwabakho isheyi ngoba xa ugwebayo ube necala ongajongi kulo kuthiwa lisheyi igama lona ombiwa onke amangcwaba kodwa kwabakho ingcwaba elingambwayo kukho abantu ke ngoku engazi noba sisikhala zona njengoba lamangcwaba ombiwe atshiswa amathambo lelanina eliyangcwaba lisheke njani elangcwaba lingafihlakelanga nje yi-injustice yentoni le siyibonayo ebusweni bethu kutshiswe amathambo oba omkhulu kodwa eliya lisheke limile yes ithi impendulo ela ingcwaba alifani nala eli ngcwaba alifani nala neli ngcwaba likasisilidiya alizufana na wonke amangcwaba uthi ngoba eli ngcwaba lelomfo wakwaThixo ophuma kwaJuda owazimemezayo ezi zinto yes ewe eli ngcwaba lelomfo wakwaThixo eli ngcwaba lelomfo wakwaThixo elingcwaba maliyekwe lingachukunyiswa namathambo angashukunyiswa ngoba elingcwaba lelomfo wakwaThixo yeka ndiziguqula izinto nelingcwaba lelentombi yakwaThixo kufuneka ke lingashukunyiswanga ingenziwa into nguThixo ngamanye ekuthandazwa kuyo kodwa eli xa kungathandazwanga kulo maliyekwe lingashukunyiswa kodwa uba sithethande uba sithandaze kulo alizukusinda nalo lizawuvelelwa nguThixo xole nkosi malibe nani amen uThixo makandithande ndizama into ethi ke ilitye lisisimiso somfo kwaThixo yimbali echazayo uba uSisilidiya ulele kule ndawo full stop full stop not a comma full stop amen now says the Dobaka when the church leads it must lead fully my kokele ngokucacileyo thina sitshila manje esiwazi uba makangashukunyiswa amen ndizawucela ke ngokungqama nityhile ke tata intombi lebithe izalwa ngumama oClever I can see it now because bendithi makame pha wathi wena uyazi into oyithethayo xa ubame pha ngoba ndizawusithakala kweli ngcwaba mna this is the right position enzawuma kulo ndambona uba tyhini uchubekile you are too smart girl you are too smart khanityhileni ke ndabona izulu litsha apha nomhlaba omtsha kuba elo uqala eso nokuqala umhlaba uhlule nolwakhe alusekho alusekho khawufunde ke sisi Here lies
Here lies the remains of our loving mother, sister, aunt, and granny, Lydia Eunice Maso, born in 1953, 55, died 2025-12-20, buried 2025-12-28, Lalango Kolombatani. God bless you. Because ngiyabuyela ke so long. Ndizawucela ke kwenzela abantu bangaqhamleki. Apha isondele ke family nasi sitya somhlaba. Bazogalela umhlaba siyazi ba sigqibile kweli cala. Then ke ngosisi migrate siyothokwela cala kwenzela ba sowugqibe kwela cala. Ispace ke asivulekanga pha. A content pha. Anibathatha? All right. Okuye mna pha neteam le yam. Bazawuva. Bakuwa lapha ngemva. Akukho. Andibafuna abantu abandigqithayo ngobuchopho. Yabona abantu abandifuna andibikho comfortable. Hayi ndindlela ndokuncoma ngayo. Masivuleni ngapha ke bodata. Ndizawukhwaza ndingapha ola sapho belindityilela. Is trying to bring back to the track abantu abashiye indlela kaThixo. And he identified the problem. Uba i-problem isemangcwabeni. I-problem isemangcwabeni. Bathembele emangcwabeni ukugqitha uThixo. Uthi uThixo ke kuncwadi ye-Exodus. Mabini uthi ndinguThixo onekhwele. Yes. NdinguThixo onekhwele. Uyabona kuba unazi ikhwele zukulijonge kubantu abathandanayo omnye ashiwe ngomnye umuntu. Utshisa amtshisele phakathi umuntu akhweleta kuye. Uthi kuThixo ke ndiyakhweleta ndinguThixo nekhwele. Ndiyakhweleta. Ngalamini uThixo wayekhweleta ekhweletelo kokuba ashiywe kuthenjelwe kwisidalwa zakhe. Wakhweleta uThixo lathi ukhwela likaThixo lathi makahonjwe onke amathambo atshiselwe esibingelelweni ebusweni bohlanga. Uthi kodwa kwasheka ingcwaba lalinye. Kwabuzo kokuba eliya ingcwaba lisinde njani. Lela ntoni na elangcwaba lithe nkampu. Ithe impendulo eli lingcwaba lomfo wakwaThixo oyiphuma kwaJuda ozithethayo ezinto uzithethayo. Yes. Zilumkele ke into ozithethayo nangoku. Zilumkele into ozithethayo. Zawubanga amathambo akho angasindi. Zawubanga amathambo akho athini asinde. Bantwana bam kuvelwa kude ngabantu tyhilani. Ndingavumi nanye ingoma de sigqibe. Bani ozawulesa? Here lies the remains of our loving father, brother, uncle, grandfather, and great-grandfather, Tammy Robert Maso, born in 1938, 08-18, died 2020, 04-26, Lalango Kolom team. Sabdana. Kusibalo wami lulele apha. Kusibalo wami lulele apha. Uzawulala wonke umuntu la ufika ixesha. Asifani khapha nobhudambile andani bofuna ungcwaba ngokwakhe. Andibone udambile ngcwaba. Andizufundisa yena. Namhlanje ndizayibetha ndigqibele inkonzo nemntande siyavana. Uyangcwaba ngenye imini tata. Hayi ndiyamqhula bethu ningabe nizikulelane befuna ungcwaba. Kumbuka nje. Basivalela amehlo ndigqibele inkonzo. Thixo olungileyo. Mnikazi wezulu nomhlaba nento zonke ezikwezo zinto. Yes. Wena Thixo ungu Alpha, ungu Omega, usisiqalo Thixo nesiphelo. Khona imini aba babini bazalwayo bengazi nentoba baze badityaniswe luthando. Elowo wayekhula kwindawo ayekhula kulo. Kodwa wena Thixo wathi ngecebo lakho wabenza indoda nomfazi. Bathe xa bephuma kwalilizwe waqhawuka umtshato. Wemka utata wamshiya umama ngasemva.
ngoba kaloku kwabuzwa okokuba xa the le ndoda yaswelwe inkosikazi yaphinda yazeka iyoba ngabani elivukweni. Yathi impendulo Thixo, elivukweni akwendiwa akuzekwa banjengezithunywa zezulu. Bonakele ke Thixo lolisi lakho lizaliseka xa utata eshiya umama ngemva namhlanje igame kamama. Sitshila manje ke Thixo ukuze ibe bubungqina bokuba aba balele kule ndawo. Abazukulwana abasezawuvela bakwanele ukwazi okokuba aba balele kule ndawo. Siyacela ke Thixo ukuba bangashukunyiswa amathamba abo. Wonke into sizicela nje uyawusenzela ngoMesiya umsindisi wethu. Amen. Amen. Masesamkela ufefe kulona kusimisa phambi kobusuba ke. Singumsenzo ocidekileyo ngenakusoleka. Yeke yedwa uThixo olumkileyo. Uyeke makubekho usuku okubongwa amandla ngokidebe kunaphakade. Amen. Amen. Zawucela ke ifamily iqalise ke ukusondela phaya abangcwabe abanika isitya bagalela umhlaba. Sandule ke ngokuqhuba ngokwesiqhelo. Masondeleni. Ikama kayeo famni ike nubukuro utiko owe uliwa utribene umse ebenti wake gokuba Zonkitela sakhe esisesikwe kuyuthixo owentembeko othi ibukwetha lilungisa uthethe uliliwa uqibele umse ebethi wakhe kokuba zonkindlela masenzeke ngokusesidimeni khani ndivumele njengosi kuni bayadanki Zulikhokhele